Kandidatu ho númeru sorteiu 3, Francisco Guterres Lú-Olo, ho moto Prezidente ba Povu Tomak, hala'o kampaña ba loron ikus iha Tasitolu, Dili. Antes hahú, militantes Partidu Fretilin husi subdistritu Ataúro halo manifesta ho ró bero husi Ataúro hodi konsentra iha Tasitolu. Iha parte seluk, militantes balu halo konvoi ho motór, karreta no la'o ain, lori spanduk no bandeira partidu hodi hakilar Viva Lú-Olo. Nune'e mós kandidatu Lú-Olo ho nia komitiva la'o husi rotunda Comoro to'o Tasitolu. Iha kompromisu polítiku, Lú-Olo hateten sei servisu hamutuk ho governu hodi hadi'a povu nia moris. Ha'u sei la'o hamutuk ho governu para atu bele loke oportunidade ba ita-nia povu ida-ne'e. Atu bele mós governu ne'e husi nia programa atu hadi'a povu ida-ne'e nia moris. Atu loke oportunidade ba joven sira, ba inan-feton sira hotu. Kandidatu Lú-Olo mós promete karik povu fó fiar ba nia, sei kria relasaun amizade ho nasaun seluk iha mundu. Ha'u sei defende nafatin soberania nasionál povu ida-ne'e nian, independénsia no integridade be territoriál Timor-Leste nian. Tanba ne'e duni maka ha'u sei halo polítika ida ne'ebé sei garante pás no estabilidade iha ita-nia rai-laran, no mós halo belun di'ak ba rai sira ne'ebé maka hale'u lai ita. Hanesan Indonézia ka Austrália, liu ba Pasífiku, ka iha Ázia, ka liu ba iha Amérika, ka liu ba iha Áfrika, liu ba iha Europa. Mensajen dala ikus kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba povu Timor-Leste atu fó sira-nia votus ho konsiénsia iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei hala'o iha loron 17 fulan Marsu tinan ne'e. Kampaña ne'e remata ho múzika Mai Fali Eh no Mai Ita Hamutuk, ne'ebé kanta husi Sekretáriu Jerál Mari Alkatiri, kandidatu Lú-Olo hamutuk ho nia espoza Cidália. Ricardina Amaral, Aristides Barreto hato'o reportajen.